manchumurire asentunda yende ngukwarigana imiyo murubire ogwensa kya asentunda ya gatona ndiyo moerio asebono tubwate abagenirero twa nyasato atwanchira twatwara abageni abange bono gutengana amasesenia kabisa igo manchumurire ngukwarigana meyemo iga bono yo moerio tugochikurigiria igoro iye skuru chechi college asebono tochikumurikira anira ase college ya St. Anne's eyo gotoka ase omocho bosongo ase county ya Kisii nera ase county ya Nyamira loigo nera ase Chinsa ogal sune kanero roro nyakwa ingo tokero roro ono na chinga kingo kwarigana tunyali ko so ime yomorobere bwensakia ase kingese keiga toragi chisemi ase college boigo tumanya ngaki aboro kiwanga kibagendrete asa masomo abasensemo ya college igobono so imeyo murwensa kyase ekengese kigakyo moerio tonyale usanga amange ngoshinde kwaregania omogene ito enanyale gotwerera ereningo na aboigo atwerera amange ase college yaye na moroche asensemo ya mitando no mo director ko ase college ya St. Anne's ninkingo kwanira no mogene no alege igatengo mweri baga enanyale gwe kwanira erebuyeka atatebiere ningo nganga yaru kurugo ikaboniga wakire bya Dorcas yamono aseri baga na kongania na gokre sana asogo ika studio ya Ndizi TV obuansubo mo Gusii karibu na ya mbuyamono asebonse bali batoligerereti ase TV wakire bya karibu ase program nje asa Marieta na Lois mwateba Lois Obaga Njomo director we college to ya St. Anne's College yego toka ase Chinsemo chia Gusii mono Kisii County na Nyamira County na lero na gwatebire na gokirwe kase studio ya Ndizi TV egere tunyare goshare na bali batorocha ase TV amangana tobwate ya college. Okay. Yes. Asante kema karibu sana ime ya Ndizi TV na inde otenga bono mwanchumurigera chinga kina chechiga abana mba akora kirasigiriye 12 mbale ase chinka boniga bataragenda ase university ne college bono Chinsa na chechiga tubonye ko ikaransa aso andose asore ikaransa iri tunyale gosanga bene no mo director ito Obaga koro ase college ya St. Anne's atwerere obuya bwa St. Anne's atutebinga na ya babwate ase college yabo nkibago koraroro na nene nga kibako ira abana ayo igati ya yanda mange ndo chikunya molikira ase engambo yetu ase gekekega kere moto bono to basa komocha to basa gosuka kwanye gokosoka uchemere motingo gotanga kolende to bwate gwetera senchera yemetanda ase semo ya Facebook obatonyabuna Ndizi TV News Digital abuno tore tonyore ya maseyemo ase semeyo no tore live like comment yao kwenye kubwateri boli rinde lyonsi goro ya St. Anne's to boli wetera senchera ye motandao kwenye kubwatekera nkendo oganitigo sanga kwenye kuganitiko mwana wagende ase college eyo ya St. Anne's sanga mona into emambi ya boniga asensemo ya SMS tomali boliao gwetera se namba ya 0792192834 inere namba mwancho muliria ogo tomali boliao ase mambi ya boniga nabo igono tore eye mase ya mo asensemo ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News kwenye koro mogani waikire gari karibu sana nabo ogo share nabo ogo subscribe nabo igono tore asensemo ye website tonyona www.ndizitv.net abuno otore Chinsa chonsi Chinsa mirongebiri nenye asa matukata nabere ije eike igubono tikange mwalimu mo director ribaga nanyale gotote ya mange ngaki St. Anne's totebono iguru ya St. Anne's mbuyamono muraria Dorcas St. Anne's College tikancha ketuna ka historia kego kabisa na kwa kubono teigoro ya St. Anne's yes twachage to mwaka wechiri Ibere gon twabere totebe ase korutochaka twaberange miaka 24 ini miaka mingi kabisa no monte kera gotebinga na bwate
experience ase gasi ye miaka ikabire yo abo komanya ng'omonto oyo enye namanyete nabwata okomanya twachagete omwaka w'ekiri bwibere twachagete omochio Kisii town na mono college yeito ya St. Anne's nigekorigereria mono abana bali bakorera form 4 na baganyete kogenda either to batete kogenda chi university usichi college ao TVET egere babakonye engakie balisiko ekina kiaringe kirenge kenene twachagete asamangana yo gosoma chi computer chikosi cha computer asenga kieria mwaka wili chiri wibero roche kwa chi computer njira soa njira manyekana mono igono twachagete mpaka bono togenda tegosomia amangana yechi computer igo ase college yeito mono ekirenga yeito na abana balisiko ababa korire form 4 baganyete the next step kogenda university nabo igo nkoligere tora ababa bwate grade getara baire university mbaro banyorete grade maybe C- go Chinsa mpaka D plain abana barabuo nko barengera litore ase college yeito una watebire ntobwate Chinsagia awao aiga Kisii town akeroko gendo mochio Kisii town gogotoko tonyora iga Huru Plaza egoroba ya gatatu alafu ntore Nyamira town limaega ye matatu stage enchera yakwenda Gianchore maega ye P ase abasigari bamenyete ko rumaegaria no togotoka nabo ikontore mochio Keroka town aiga se cooperative bank building ase cooperative bank ya cooperative angene supermarket ya Shivling no togotoka igore gorobe ntangani nabo igo ntoiranete ase branch ito ya Burabu Kijauri togotoka enchera kwenda Nyansiongo Kijauri roche kwa Etani National Cereals and Produce Board NCPB kokwenda guchinyansiongo guchimanga moino asakoro ku Kijauri roche nabo igo ntore Ogembo ase wa Kenya pamoja sako wa Kenya pamoja sako building no ere maate kero ligereti enchera kwenda koti ku police maate nabo igo unagwakwana ntore Suneka town enchera ya kogenda Migori gote ni ne ase stage ya kwenda Migori ase amagacho ya Dennis Hardware nabo igo ntore Nyakoe enchera kogenda Mosocho gutaraika junction ya kogenda Marani koboko bego gutira guchi Mosocho waetanirie market no gotonyora nabo igo ntwa igora branch yeito ya Ligoma abantu baito koru kitutu masaba no torali Ligoma market alia segitike liekenene nabo gotorora no torali segitike likio bagwakira omupira ase Ligoma market igo ase Chinsa no togotoka kenga ntotemete goika ase chi sub county chinyinge ase Gusii yeito gotogotaka toikange na banafunzi kiare twateba chikosi chetu chinyinge chikosi tobwate chinyinge nchiri chitokoroka short courses chikwera motenyo yomo metenye Ibere na ande kwanyoranga mwanafunzi tali gosoma litukoligima igo konyora gosoma maybe Chinsa Ibere togotaka mwana oruka ocho soma oirana nando orakonya nona ibo abayiboli gosokonya kendeka nandireta gutumia transport nyingi gosta ukikolia sa kunya komenya na ki kenene kirenge kenene kiagerete tukaigora Chinsa giti chinyinge igo ase toteberenda ase history yeito ye college nere iyo lakini gente kirenge kenene nkeringa etokolera abayiboli ngaki umwana gakorere form 4 teribu ya mobekeka nonyo chire university nonyo gukora kende gosonyo rire grade gitari ko moirande tapsa ko mutigatu ga amokonye amoleta se college anyare gukora course anyare kuire course iranyare ko mokonya ose iranyare ko mokonya anyore gasi ose iranyare ko mokonya ase ibirobire mutu. Okay, buya sana mwancho murigereria ko iburenga St. Anne's College ne college ya chagete abukare amaduka maiga sana renge 2000
Skulu yoboroso kabisa. Kama le nkoro sana kwanye igule andake konyo kubato mwana ole inkagari oganeti kweso yase college buneyu wono Chinsa na chechiga sanga mo 90 elindo nyare kumanya ngamere mokerie bakorwa ase college no emere mokimo som yani Nkosi kichiji mokorwa. Okay, chikosi nechi nyinge tobwate as a college ntobwate chikosi chiria chikoruegwa na matemwa koroku NEC Kenya National Examination Council. Ntobwate chikosi Ibere asense meyo ntobwate kosi ya secretario koroku computerized secretario. Ene kosi engia ase bali banyorete a grade giasi minus go Chinsa. And baganiti kokora chigasi ase chiobisi baganiti kokora chigasi una personal assistants ose office administrators abantu be chiobisi totebe chigasi chiobisi generally because yo ko computerized secretario nera tokorwa na abali bago chakera no yobwate grade ya D na bagokora paka C minus igo C minus D plus, D plane, D minus na wabago kore kosi yeyo. Ntubate kosi ya ICT, Information Communication Technology, nero ne kosi yere tokurwa amate mwakurwa se NEC na boigo bago kora kosi yeyo ase kerango kie certificate na diploma. Oli obwate C minus na bago kore diploma. Bali babwate grade ya D plus go Chinsa ago so a certificate igo ase chikosi echinchi ne chikosi chikwera more than one mwako yomo mwanafunzi ago so okora nabono certificate course ya secretario igo ekwere myaka ebere igo mwana ga so iraria iga gokora course ye ase myaka ebere lakini rende igakonya gukora togoteba ngwekoro kunga chi stage entangani ya kabiri ya gatatu kire stage kwire mitinyi sta igo ichine chikosi tobwate mono ase chiria togoteba nga long term courses echinde ne short courses tobwate yes tobwate course kunga IC3 internet and computing course certification ene course ya computer Noroche wana chinga kitore Dorcas. Kerero kapisa. Yes, gasinde teyo unless none ya mogondo go manye go tumia computer mama tukaye bintu bibe kire computer ime. None simi to bwato mete ne kapisa. Igo bono obo manyi obo bwoko manyanga kinda tumie e computer as gasiane na gokore bintu ya squeeze ko manyete amarume mtu kare to akalikira marume so kazo karanza kabisa kwa kane karamu watuma kwa nde post office kwa beka mateka kwa beka kwa seal kabisa ona matukaya ibintu bya change kabisa ona matukaya ni email yokolika kwa sasa computer imekuwa beka email wase kwa rose document wase kwa like message igo ekosi ya IC3 egosomia abantu bonsi asoko manyama ngani computer na kibago chitumeka asenka kialero asitigas chia baratwale umuntu omanya ko manyanga kiara rosi gento akebeka se computer na kiago getoma na kiago ge algo kebeka imekebera cha ugetumeka enga kiende inere kosi to korwa mono ekorokunga IC3 na mono ekosi yeye ngokonyera abana ababakorere form 4 ase Chinsa ya mochi nyinge ose ase amangana Maangi totebe for example amatukaya na mbali bakwenda chi university bali twagire chi university ntomete ngama tukaya none kero mwalimu akora assignment teli ya kare ojukuri kanse ojo kwa mwere ya go koro kwenda waso ase computer ime kwa kora research ya ase computer ime kwa rosi documents what type kwa mutomera gose online ibinteka birebyo igo ase bali bakorre bakoenda university ekosi ngo bakonyere sana egera gakwenda university egasi yachi kumabera raisi talinga bono lina nakwenda university na naleo chikoboli musanyo ya mokonye ngaki okole binte chi university nyinge osakoligereria
nimaete university nyinge chiabo Jomo Kenyatta University, I think even Nairobi University, Kenyatta University, echi kwa wanafunzi babo chi laptop. Igo gose onye mbali ko ba kubolinga ogende ne laptop. Igo go ikotware laptop aso gukora chigasi chiri chiganirie chi assignment. Igo ekosi yeye IC3 nengia especially ase bali bataketa kumanya gutumika computer ase gasi yabo sasa amasomo. Ga kolire ntobatanga basic IC3 oyo kolire kosi ya basic ekolemeti Ibere. Chibere sababu wakane fees kulingana 4,500 mpaka 5,700 lakini ekolemeti Ibere. Bono oyo kolire iyo naro orata ke komenta okomanya komanya kwaye gose kabisa kini amasomo kini amasomo tobwate advanced IC3 igo bona yako bono yako akomanya amangana mange ucyasa mwana computer ime oranyare gutumeka mono gwetania se gasi bona bagokora ibintu binda se computer ime igo tobwate kosi ya IC3 tobwate advanced IC3 nere ko mutinyo yomo bagwakanira 500 advance ko iromotinyo yomo advance ogocha na bogocha ganda dio ka advance gose oikocha kere bono na kitu ateberanga oikocha kere basic yo maganda advance yes gose amatukayo manyete skulu nchiroro abana bagosoma computer kabisa yes mwana agosoma mpaka okora mpaka matemu ase subject ya computer so ulio kolirayo na bagocha so advanced kero already omanya basic basics yes or omato bomanyi ase basic na kya gutumika computer na kya go maete bona tikantumye terminology to kutumya na maete go create na maete go save you know bona na manye to kutumika na bara kore research online biteka biri bonere abo to kumubeka advanced okoro mutinyo yomo wakaneli 500 na grade kigo sera advanced manye to buyabuye computer ye ntori ko grade okay computer ero manyete na kitora ate enga karora asomi ko rosi ndaga wasoro asomi ko driving ntori ko boli ngangire dikobwa ono computer yo manyete yake buna bono no manyete dorcas system ne yake koronga CBC kabisa CBC ye abana oroche kuri myakene atakire korokiwa computer igokonyoranga computer asoba maenepi ntori ko grade itoko ligerie grade ne course chintangani na ateba twabate course ya ICT na secretary ene toko ligerie lakini ya sechi chinde computer ye sononga sioro omanyi ora nyale gotebi wana gokora na gokora lakini rende oyogo so advanced we kaitere basic gose onye okorete course ikorwa se secondary na bagocha egere okoraki agendere guchi advanced yes okay yes na boy go ntobwate course ya computer technician yes ene course bono nere ko limiti Ibere course ya computer technician ni erega bono chi computer ichoroche ne bintu birose ne mwanya bantu ngosare kachire njiganiti omonto servicing njiganiti none kero go tumeka mata computer tenga message ne bwate gento ime chi program chigo ya konya okoregasi igogo eko otwaro monto gokobekera chi program icho which maintain service obo manyu na buto nga computer technician egera none kero cha salikire osechi kwate problem onyara gorosia ine course ndo tobate course ya computer programming ya technician grade ki osenera to ake kibono akito atebirenga echichi course echi chonsi ingora ateba bona iga chikobwatia oli okolire basic abona agotira kabisa yes bono kurwariga akolire basic acha advanced na bakogendera bono kuroye na bagochora omaete na bagochora especially bono mbaro baratwara interest na programming na aro ratwara interest as a computer technician lakini enyorekane ngokolire basic na advanced akolire ebyo kuroha bono na bakonya kogenderera kulingana ngakine course ya mogokire osiri atagite ntoko kwandira chikosi cyo konyora turo chibona iga tuchibona umutinyo tukaro umutinyo kabere abana chi university chinyinge abane bacho kwenda university umutinyo kianda
igomba risiko for almost 7 months kurwana igo metienye nero tokubolia bebolinga kiba ko mwana kwenda gwikaransaka asoke karakari amangana na mangale sebinyoro to kwanera yo nditukolinde lakini rende asoko konyo mwana oyo egere yani bache kurwa amangana amangale binyoro tigache achakira una twatebe ko siria eri ntangani ya IC3 kurwa bwa kore metienye Ibere oroje abakogendera kurwa se advanced kurwa bu agendera echichinde igo ase chikosi cha computer technician programming oyo okolera advanced na bakora ki abagoswa ndobate kosi ya computer programming ni natebe nge computer amine none simi imme ibwate program to ke program program git bono olio tete ko twaro manyi korosie program korosie program yenga kyako yerosia computer enyare ko gokoregas go bono ntobwate kosi yo ase bagate ko twaro bumanyi guchimenga ki na ke computer yako egokoregas na ke okoyekora okoye instructions igo ntobwate kosi yo na programming ego twara chila ego ko ngachi languages tari language emo igo bono ngo charo chora agera nyare komanya ntobwate nga website design okay karake na ego kwana Ndizi TV. Kabisa igo ni metenga weka mutwa mbubwate ga Ndizi TV omuntu kubarose ibintu byena se website igo ngo so mitole na intwe ase college yeto obumanyi oboko manyanga cyuko beke bintu aso mutandao egera abantu banyare korora se website igo ntobwate website design nabo igo ntobwate graphic design ebintu byokora mon asichisimi me ase computer gose ebintu bikoroshiwa okororanga bantu obumanyi mbororo abantu bagutumeka so design maya iteka munoli creative na morose tige ga insakia bintu kabire bi monta process computer monto ete ko tware obumanyi obwokorosi poster na nini ekorokunga graphic design ndubate chikosi asaba ekosi na ero ya computer chiga director chiga graphic design naro gotira gocho gose chirachon chibate gridio goseraro chonsi ichi ase kere chinichi asogo kora ase computer mondo rata ke gocho gosomera ekosi ya maybe graphic design interior design na orakini bono iga na sokomanya tukorosi ase computer na ande solongas kire komanya nga kiago chaka nga kiago tumeke computer nabo naboko gendera na ando konyoranga ki talibonsi maete una bono design yeye talibonsi tobwate talante iyo okore binte bitari rahisi go design umenyete abantu muntu nara utabwate that imagination or creativity oranyare gokora lakini abantu mbaro bwate that artistic nature in them aranyare gokora nabonyoranga nintegete kumanyige so graphic design yeye nero ntoyo bwate ntobwate kosi kurunga QuickBooks ye nekero abantu abakoleta accounts maete kare na twatebirire analog go twakabekire ibintu se ebitabume bono kero tetu kubeka chi accounts chaga se computer me ntobwate QuickBooks ke asaba libakoleta accounts ozo tetu kumanyo bumanyi bwa accounts na kumanyanga kyako beka ibintu bya se computer me ntobwate QuickBooks ntobwate AutoCAD ye ne program gokonya bali bagokora mono architecture ose bagokora drawings chibi buildings komanya obwa amagacho ebinteka birebyo igobona ase bali bakolete mibyo umuntu ategeto gusomera kyo civil engineering ose architecture abagokora kosi ye egere atikomanya ngaki akobeka ibintu byaye ase computer ime kubwa asoko beka ase makaratasi so AutoCAD ntoba na lastly ntobwate iyo mweso ntobwate video editing na sound production video editing ye etogo somia abanafunzi bamanya ko manyanga kiba keroba
maeta matukaya chinyangi ntobwate funerals kabisa what one gase studio kimo gukora timu yitinga gusena bigaje ore maigari ogokore gase lakini rende ntobwate video editing mondo capture na bakocha kabisa capture maybe bine wedding and abarosiri gusena matanga andarosi video acha baletere iyo korukunga video editing na sound production ibintu buna amatera kumanyanga kyoko rosia binteka bire byase computer egende to kwanira chikosi tine chinyinge na boyego na kwanira kurulita kaninga ki echire short na kitoko teberanga abanafunzi abalishiko mba basago baiga babe idol na bago chakole kosi no nyo chikokore amangana university gosaya chikole gasende echine chikosi omontora akore unabono for example nkwanere unabono video editing kalige ntora akore nga nimbwata basani bane abande bali chigasi yawo akini magoroba akwende karansa oleterwe maete naro olyo gochyo capture video ero choleta yaba edited bona bakonyora muntu yere magoroba butuko ikaranso edit ukole gasi yayo mambyo gende gasi naro unabona igana unabona graphic design otageto muntu akoroseri logo unabona naga nikoroseri logo yeskuru yane mbwate koroko Kaizen schools gona in fact na tometo online umuntu yontimu manyiti akando serie logo aganto me asa ikarasete timanyiti yani you see so chiga echikosi echi mono igontete go kwanira ngaki asenga kiyabona toikira bona so muntu obwenete gutwara as many skills as possible yani oteme ko weicholi nebi ebo manyo bonge kera to gochiko manyanga inga kigecho kaigecho okona so bono chikosi echi obujana kitwate anga they are available and go gokora na bono chinyingi no mutinyo yomo osemitinye Ibere na ndo na twate ba ntori yale na ndo chinga kia abanafunzi abeto mbachibwate go monto tabwate excuse ngaki nga yes ngikia ratinda agenda na ndo naigwa karega abageni mbali nga studio ntobwate chinjira chinyinge montara akonywe serikali ngo basirere serikali ngo basirere nabona ntobwate CDF asa college to abafunzi konyara bare CDF babwate county basari bakaire especially Kisii county nento abanyane bune college ngorutore scholarship tonyore kera twanyorira abana bale chintakana kabisa batabwate abayiboli nabotoko bakonya mbaro maybe babwato umuyiboli yomo oyo ndata iyo maybe they are either go say gasirete go say it's a single parent mbaro babwate challenges financial challenges bona abantu abons ngotema tore gokonya stokunyara egento tokuganyo kangakyo monta eterase chief amulikire lirube agenda se kanisa yako genda gusaba umupasta gusomo musasiroti amulikire lirube egerega go chalete documents maybe chokoro kusomo iboli na asirete usabe bulimba asirete egera twaranga kitoba konya egera banyara gukora chikosi chibatari wakana yes okay byasano mwanchu murere amangana mayabo rikorwa St Anne's College kwa ibulenga nonye no gusira nkuru baro gusira guchi asabana bali chintakana abana bali batari kwenyara igoba no konyo mwana okorete ase graskiri komina kabere tabwati asago chi tabumanyeti na kia acho kwende skuru wono ni St Anne's erindo nyale kwenyoro bokonye nabo igo bali bakorete graskiri komina kabere baganyerete chinga kichirimo muganyerete ko enda chi university batanyote chi grade cho kwende chi university moigura mo director ko St Anne's awatebirenga ninchu mwenyorera masomo mwichureria masomo yani amasomo nera kiregenta tenga to kumanya nga yora chikonyorere meremo nere buyo obwata chikaria chinyinge iga konya gokonyara erinde na amatuko ago chimotwe obwenyorere as ogoswera gochi na sensemo yemeroberi yamasomo mubwate emeroberi yemetandao ba osoma semetandao Chinsa chamara ose full time choka mubwate
ase bono iga chikosi chinyinge echikogani practical chinyinge because roche gwikorokiwe ng'aki ogokora egento kabisa ande maybe ntarache chikosi nchiroro ntakwanera nchikwanere akeigo ntobwate chikosi twareta bono iga CCTV ikorunga CCTV installation oroche ibintu natwatebire bono chingaki tomenyete abantu bagutumia technology notakobeka CCTV anya komotebi ng'aki omochi ogenderete ng'aki obisi egenderete ng'aki biasara bia bigenderete igo ase obomanyi bori bokobeka CCTV ntobwate kosi iyo mune yabone okora chiwiki ibere chioka chibesa wakwana 15,000 ase eng'encho ebinto biri bigotumeka CCTV eyo ngotakere ebinto ebinge bitokogora twabarokeri ntobwate bari bategete kumanya ogochese piano keyboard nero mutinyo yomo chirubu komina Isano bagwakana lakini rende nanate abalitangani maete chibinto binte bitari byonsi umuntu aho kubwata okurigerekerio obwate maybe interest uranyara bakora unabono piano inje bono gaki piano lingoranga ere incheransinye nande ndoranga tinkonyara maete ngoranga abantu bane maro soire ta amete eke wambali babwate wono kobwate interest okogani kolio injo piano yo especially ngoso wametore bono ega chinga kioroche ntobwate paka sign language yatakira koba very necessary because chinga kito tomenyete bono sign language abantu mbaro batari okwana batari koigwa weka batumie sign language ntoyobwate ego chikosi chionsi chinyinge ego ikoche gari ntoratwara echitogosomi online ntetko ngainereria aseng'encho yaki litang'ani echiri practical gento yakabere ketukoria abantu bari togosomia abange babo oroche manyete gotagoteba ng'obe online goikotware litang'ani maybe laptop omanye kuyitumika goikotware internet n'ebintu nabono ebintu ebinge mbaro batabwati nande batenyare bono nande bataratwara obumanyi obo so nakitogotebera bono chikosi ase bono iga chikosi nyinge tobwate ninchirio agocha aorokiwe egento kene ntete komenta twatebire ng'a mono ego torengete aba bakorire form 4 lakini rende mono lakini rende nabo naro ntobwate bari batakorete nonye class 8 mbaro bakorete kare barishika ntobwate mpaka abagendi chipigipigi bayichirega iga nko ba advice sometimes nko aba advice ngaki gendi pigipigi yao ili tobwate rush hour in the morning saa 12 ose mpaka saa 3 ndia y'abantu kajere Chinsa iga baikaranse tebo enjoy dia banda baikaranse te Chinsa chire saa 3 iga ose mpaka saa 6 njo koleki osome noroche okole computer yao mbaro bale chigasi awa unabona abalimu abasigari usabanda bichobisi awa mono iche serikali kiro monta matukaye binte kyabana goikomanya kobeki okora ibintu byagasa computer ine bigo injirateyo nyetobwati bomanyobu oraje kusaba ibwase gasi yawo for very long ngo ba advice story aida bachi chi weekend go semagoroba osemuna abalimu bacho chi holiday basoma igo ntolengete mono abakore form 4 bate nona abantu bali bakorete kare bale chigasi nini bonsi ko bali ganitori igo togo kera mwanafunzi achire onyo maybe negasi ali nabo togo kwana nere twamanya Chinsa arabe free ere ochosoma noroje igo talinga mbali boka bakore na mbali na ateba atakore maybe no nyambali ba class 8 yes because twateba bona negasi Tinted ko iroka negasi yo mokono but it is a practical course tegani tinga omontatu ale grade kia form 4 na bagocha kabwate no kogania no anare tayari korokiwa na utoko bakora okay na boiga ng'aki mogokonya abana baine kere bakorire ase amasoma abo
nemero beriye internship nini kukoriye meremo ngaki moko bakonya bara usekere bakorere niko bakorere mwakoranira bara. Okay, wana nateba tikosi chinyinge ichibende ko bakonya se aidha se chigas chiabo sasa amasomo. Ase kosi eri twateba ya ICT ose computer secretario osoyo okorire bono totebe uchagete ko basic agacha advance agakora computer technician agakora otwali rubo manyi boisaine abokonyoranga Chinsa chinde abotoko bakonya aidha bakore internship gose attachment ne college ito nabo igonto bwate abasani unabono nate abantu bwate school ko Kaizen schools abakogenda to mube korokora attachment gosase chi obisi chi atauniga abange to bekirase abawakili ase chi school wao egera banyoro obumanyi bolia nabo igo asenga kiabono iga mbaro toko advising aki nabo guchaka noni biashara byao. Okay. Maete gento yoka gore computer yao onye bono for example wakore graphic design iga abantu abo konyora none chigasi chichire town iga bantu bara batete korosi gusene program gusene ye funeral gusene fundraising so mandate korosi poster igo konyora nga chigasi nchiro manyete gento ndatebe dorka senseye nabora atwana makaratasi amange okole tosomete sana lakini oteto meti nabo karanse ni bintebi aho gabo ndata manyitinga no nyare gukora ke ngento kende ndata toko ba advice ngaki wikabwe tome kabisa nabo ukora ngasa haya nabo ndanyare kokoreke igoko iko bwe karakari nchiragete egera na yora konya kense kiagera tokanga kera wasomiro bu somete kabisa ngana liryoke ngabana na ligwikire haya wikabwe tome egere onyare ko achieve otherwise nabora ora tware all those qualifications data manyiti andu karanse obi karanse rete igo bone gento kende kene to tanga wika monte tome na boy go na bona tu atebera attachment na botora kwa maybe okore for 2 months 3 months lakini go ikirabu na haye go ikabono bwe karakari ngakinga inga yugo so ago chinye to konyara konyole gasi na bogo ochaka na nkende kiao. Yes. Okay, na asense moyo wakana amana na yetu school fees ngakiba wakana ni woba wakana limo ryoka usina bo wakana ngara. Okay, ase maite bona Kenya ito na twateba twamenyirega ige myaka mingi ne college ito myaka yoroche 24 years bono egento twamanyire ngelinga tali bantu bange bagutwara kibese icho barakana limo kero monto abwate njirako akonyora igo bono ngo ligire litole mwibuli gachire atotebiri nga igakonyora njiragete abo togo teba ngoke toigwanana maybe akana maite nenturende ntochiganeti ntogo sombyo sana kwakana tore chistima kwakana tore chirent kwakana tore abalimu igo ntobwata magani yechibese icho na into igo tokigwana no mwibuli ngaki okay kara chaka maybe akana ichiri tangani torachakira kurwabu twamanya kogendera igo ntobwato okwigwana oko nabayiboli talinga erasma ari atachibese chichonse lakini rende wikatoigwanane ngakiago chi uchiakana okay kini kia muhimu sana lakini na nate abako litangani mbaro abande toko konya igo njitingo takanga ikikebenya na kige tango kera gira mataga tigache one kerata bugati acha totebi okay mbaro abande maybe baganye tuna bono umwaka ori wete metinye etere gosene 3 mbaro abanya tai bonus I think bonus itraera ikona bakona monte ni bangete lakini onye no oyo legasi gosole akora chigasi kitako bwato konyora kwa encheragete abo tokuigwana nangaki ngaki awakana. Okay. Yes. Asante kigema mwancho murigere ine Ndizi TV murobiro nensakia emambi yabono tugasaine kurigere igoro ya college ya St Anne's eyo toka meye county ya Kisii na bege county ya Nyamira ntamanye timo igore ase county chindarongo moigore osemugwate kerenga gitwigora rocha bono twatebete maite none gero kora zero grazing go asigete go tunande kwanyoranga nabo konyara gukirania bintu binge ase zero grazing yao twamwete nganinka inka bono na kitwatebete ngaki turakonya abantu baitu tindo chinga
ntugani kogenda guchisiko again tutoragani gukora ase sub county tiri tutaraika na bono south mugirango ntwakabera ororo go na botoragani tuikira abantu baito again tukiri ntagete buna njomo director ni ringaki omwana oruka oche skuru wasoma Chinsa ange oirana chikokonya yani ubaikiri chisemyange na gesona ange na gesona sina ndo mutata narirende eko baraisi ngano no mubwekera wakane fees na ntaje kulinga na obomenyi nga naende nga transport asitikosi cha the short courses ezichinde chirochio aki na chirochi ne lazima maybe okera goika agende akomenya asegete maybe also member tuko kera bagosoma the whole day full time lakini ichichia 2 hours mwanafunzi agocho soma Chinsa Ibere na ndoirana acha tiora amuleta mnabona urusio mwana totebe gose nkurunyu maybe koru totebe koru etago for example omulete town igeiga ocho soma Chinsa Ibere ando chikora ogenda town bona town na twate mangana na ma rojo mane kana no kwa musali because bona rojo Chinsa ara tware ne chinyingi agotaya ye town yo tama ni kya gokora so na kitogota kanga twikira banafunzi aseba menyete aseba diba bagosoma emereme ose chikosire chikoire myaka ebiri long term na secretary barabu mubwata aseba menyete gose mbaro bakwerigeri okay obuya na teba ase mono ase branch ase Chinsa gitogate chia college chikosi chichonsi china kwanera Ibere twakwanera ICT na secretary gotoka chiro gotoka chiro Nyamira gotokero keroka gotokero sune kanyakwa ntoro chikosi chino chire igo bado the same concept lakini oyoraga ni gocha maybe na nateba maybe ntoraiketa for example nyamache ntwakabero ntoyo oyorata kakoreto mwana ye town yega kidorka osa gotwara chi manyete abantu bagete kwagacha chi hostels Kisii choboraro nchiro ikono abatoko bakonya to barokereri ngayo mwana arakoreki aranyore chiomba choboraro ching asare agia bwate security maybe nebinto binde baganeti okay tienda rigeria sense moye SMS ndole ngamba bali amona nche ndotenere oyo mumanyi agatebo yo mumanyi inche imbiriro indego chakira governor senator mubunge gisairo ga kito ntubwate umuchando obwe ebara kura hotel wonte goika nyanchonori kura umutinyu 11 mwaka weta omochanga oichire epara oyo iga kwanirengana to kwanire ekretwa chageta mambya tenga iga wato muchando gambirale chase serikali gavana senator mubunge gisairo gaki ntubwato muchando bwebara kuroteri ya wonte goika onyanchonori kura omutinyu 11 mwaka wa 2023 mochanga ni goichire epara asante kigema nabo igonere na bagonera tenga wakire ya Dorcas job na tichikato na bokire na goso imeyensa ke Ndizi TV once Gusii arogo Chris representing Ibogisero raganga bono mambia tuko pamoja okay na baiga atenga job abagene bare ase studio igoro ya University ya Nyamira oborori bwane because na taradi Nyamira the future for institution requires a large hectares of land such as Ekerbogia Yasironga is conducive place and has a place for expansion. Let's look at 100 years to come. Asante sana Chris Arogo nerebuya na so much SMS chino ekere mwachi bwatu kire narito kuba moyo wochi bwatu kanainde ekerengeriye kiya sana kurende bono ayunaringa asense medi neri yanyu rugoika rende nande twagenda asense mo engao asense mo ya college ya St. Anstra rigeria
abirata tukurase college eyo nabo igoro chinga waserio bakta korwa embakasi Nairobi ni kondani isaya nyatunda tabana bwatiti omorobero ajasi rwango mamchasi rwanga ugato korwa kenguso salamu ni kondani ya show with my wife Jack ni kwambuka pamoja na wewe ime morobero na nabo igoro Nicholas Ogega na Juliet Oyena bana sheri na Bill Daddy korwa nyasongo stage ni kotune in na Michael Motume MCA Masige East the word to go tuned in. Asante sana asante kema omwanchu murigeria ase okugendera ko bana 90 miliyoni wensa kemambi yaboniga nabo iko ase college ya St Anne mbuya kibori bororo ratebi omwanchu murigeria ase kakindo chitunga ebiro bitu ase ne ko charara kema. Of course, you can tanga ndatebe Dorcas ne kelinga ntobwato manyobo experience. Oje myake yetu akolire kabisa myake mengi sana. Myake mengi. Mpaka umwana Ibere twekara twachagete oeteire nando ochira asa achire gocha. Igo ni myake mengi twakolire gasi. Igo ntobwato bomanyi. Igo no manyete koreto mwana ase college ya St Anne's they're in safe hands. Yani nga nabono no umwebule gotulianga ki aiga mbuyare tali kobatisha eri akabere ntore registered manyete binte biga ntore gukora busaigo serikali nemanyete ga St Anne's nero ntobwate that go ahead from the Ministry of Higher Education na boigo nonye nek gorutore amatemu abana gukora bara se college yeto iki agatato ngelinga gogo charia ntobwate na facilities computer internet ye ndo bekereta abanafunzi wifi baranyare gutumike bintebi batwara bomanyi nabo igo ntobwate professional and experienced lecturers teachers bali bako basomya nabarimu bachiete nguma batari bantu ira tojorete ko Rwanda onsi nabarimu tomanyete nga mbabwate experience saine yo gosomya egento kende ngelina kwanire bona iganga kero gwakana chibese nabo togo nabo tukuigu umubuli nabagocha aerese ngakya atagete gwakana osenga kyara nyare gwakana noroche igobone kero umubuli achira twaresire entulende ntogo kananga mwana tasoma nabo tokwanjira mwana asoe kirasi egere na ayerende onya kuligi chibese cyo warangora ebintu binde mbiringa nkurutore karia guidance roje myaka munenje bono eki nakingokora mono na igorona ari ngase chinsemo cyanya koe kwana n'abanafunzi nko baerera rende ngakiba bagochora chikosi bali batayeta koenda university gose bali batayigete kogenda nabarabulende munyete ke 844 ya renge nga mwana kanyorire C- ngorora tole ngogure yaya noyo tosoko mwa kiriara nyara gokora nehere gochumutwe na bare konya na andora nyora nganero chako koyegasi aba bagochkwenda university igonga ngobwa ntobwate that guidance and counseling ko bakonya tole egere banyara ko komanyanga makibago deal na life nebinto binde asobogimo wetani abo ntobwate rende tobwate nga goodwill akirende natebire obuyambo lingaki sentence na sokogenda na koirana erende bono korali keroka enjugo na kumnyogera gocha Kisii town njwaye karuali na bono setali chuni njwo some na ndo okay asante kegema nabigo engana yawo yomwere bosene bwabo mwere guchasoma nchomurigerere bono manyete kero goteba igo Gusii ngani kinda tebera kinirete kante egento ntete goteba abayiboli baito especially nchekera na kinete setali ntwa kwatana no bulimo nabo twatere twabali aba muratoro ntwatere twobulimo ona igamale maerire ncheke ndana tebe bulinga kigaki egento ratero omwana ogamatokaya amasomo etikane kabisa somi omwana owo igonga talinga sentence yoka asora iro omwana ogasome onyochire university mogikeri kabisa akoreki anyale guikirania amaroraye igonche gento ngeringa nkorera abayiboli ngaki tosomia abana eyakaberenga tolinda abana baitu chinga kiechi tole bona iga na wole no mwana owo nyomba
toko manyang'ang'wa kare gukwana neresini nabaranyara gukwana abantu gete bakari kumong'aina bakarari tuko nebinge tokorora chitivi amatukai igo tiga tolenda abana baitu nabo igo ntobatiga babe aido naki exentani chekirange naye egera omwana nari okomokonya acha anyako ba busy neba ng'atari kende natari gasi otagete okomorigeri tiga acha ari anyako ba busy eya amokonyire gotigana na asari gocha kugwa gonto gentekene nkeri ko nandi moiso ngeri ng'aki tobase gotware getango gokoreta omwana esukuru onye nebese buna bonge tokunywara gose onye na obwata abana bali chintakana batoretera asitori nabo tokubakonya nabo igo tobwate nari abageni barenga n'abategerera n'abarombate tobwate CDF ne chibasari awao igo ese ngaki yabo in fact organization chinde chierure chikokonya abantu igo getango kene nkebo ngam turikunyara kokonya omwana atware esomo nande omwana oyo bono iga mobeke buya mokonya asesomo mambia chagokonya bono ikikwamwaire nakitobara na kwamwatire otherwise bono njesitaji asteyorate nase mibitwatiru nase omuntu gocha kobeko otherwise tobo asteyo. Okay, asante Kiyuma, asante ne director obaga korwa ase college ya St. Anne's totengambi ya mono aso gwikaga Ndizi TV kwa amwanchu murigeri obosemia anene igoro ya college ya St. Anne's anda korio tamaite bono kwa manyire nga St. Anne's neroro konye ko bwato kokania gukwairo mwana oyo naboko ogoika ase school yawe college yabo erange na ya sora ndonse asore nchirororo ase o town anga sub county ange chonsi bono igo bono anda kene nambara gotigere konye ko bwate okugania omwakire endonyare kobeka emirobere nakie okoire omwana ororo nabo igo mubange nakimo konya omwana tiga kwe namba yaye erindonyare go wasina nere ya mase yama nganjere dorcas namba nkoru nibere mone ya obisi asebara hake arote oganyete kabisa onya gatete komanya mangana ye college 0708 809111 enoti Isano Ibere enoti Isano isato enoti kianda eyemo inere namba ya obisi oranyale gwake namba yane ye personal yunigotete kongikera 0723 506031 enoti Isano Ibere isato Isano enoti Isano enoti isato eyemo. Okay, asante kima nino kwegana nga kwa bwatire nambe yo arindo nyale ko wasina na school ya St. Anne's College na boigo konyora nga wakonyere omwana o ngo wakina ngambi ya mono ase o tingera Ndizi TV o wanso mo Gusii morobero gwensa kage satwa chagete Chinsa 12 twachagete nere job Maangi ase bono yole kweneke nga amalugine chibicha agoikira so goikirano alingenere abigeni nyanchama bono na kaske muma toikire omwero asiri tukoria rero tukoria gisemi amaine mwarenga tukoria rero twagambire ngambene na ye gisemi asabwata boro kiwabe university tubwate mo director wa se college igobona ndagezi ngakwe manyiri amanga sensemo ye gisemi oika ankyo lituko riwansweri chiko twara oburigere ryo buya imyandize TV na bwanso bwo mu Gusii.